Ya Habibi ya Muhammad. Wa
لله تعالى وعلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لجميع أزواجه وذريته وجميع صحابه الكرامة إلى روح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين السادة الصوفية المحققين إلى روح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها خصوصا من الأرواح على سيدنا خديجة بنت الخطاب إلى سيدنا أبو بكر الصديق وإلى سيدنا عمر بن الخطاب إلى سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا فاطمة الزهراء وإلى سيدنا الحسن والحسين وإلى روح الإمام علي زين العابدين وإلى روح الإمام حسن البصري السرسقط من زنيد البغدادي وإلى روح سلطان الأولياء حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ بن المخلوقات والشيخ محمد زمان المدني والشيخ محمد الرشيد بن عبد الله قلبين البنجري الشيخ حمد البنجري والشيخ محمد بن عمر البنتني والشيخ زين الدين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري والشيخ محمد شرواني عبد البنجري سلمان مولي البنجري الشيخ محمد ساني البنجري سلمان جلال البنجري الشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري جميع مشايخنا ومعلمنا واستاذنا ومدرسنا وعلمنا جميع والدينا جميع أولادنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شهد الله ولهم الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. Silahkan Ustaz Yahya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi bid daraini amin. Berkata Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, waqila dan dikatakan khamsun minal akhlaqi hiya min alamati ulama'il akhirati mafhumatun min khamsi ayatin min kitabillah azza wa jalla. Khamsun minal akhlaq, ada 5 daripada akhlak. Hiya iya
min alamati ulama'il akhirat. Apabila 5 akhlak ini ada, itu adalah ciri alamat ulama akhirat. Jadi hendak tahu mana ulama akhirat, mana nang kada ulama akhirat, ni 5 ini cirinya. Nah, mafhumatun min khamsi ayatin, dipahami daripada 5 ayat min kitabillahi azza wa jalla, dari kitab Allah yaitu Al-Quran azza wa jalla. Pertama adalah al-khasyatu, khasyah, ujar kita khusyuk, takut. Hatinya tuh takutan aja lawan tuh Tuhan. Bukan takut menjauh, tapi takut. Takut apa? Takut kalau dimurkai Allah. Takut hati mereka itu lalai dengan Allah. Takut tubuh mereka itu bermaksiat akan Allah. Yang kedua wal khusyuk. Khusyuk ini bahasa kita tunduk. Nah, yang ketiga wat tawadhu. Tawadhu itu rendah diri. Kadang merasa diri lebih baik dari orang lain. Kenapa orang itu bisa bersuudzon kepada orang lain? Karena dia tidak diwariskan oleh Allah, tidak diberi oleh Allah sifat tawadhu. Karena orang yang menyangka buruk kepada orang lain tuh menganggap inya tuh lebih baik daripada orang yang inya sangka tadi. Disitulah orang yang bersuudzon itu tidak akan pernah ada sifat tawadhu di hatinya. Saumuranan bila kita itu melihat orang lain itu jahat, berarti nah kita belum diberi oleh Allah sifat tawadhu. Atau melihat orang lain lebih di bawah daripada kita, saumuran kita tidak akan diberi oleh Allah sifat tawadhu. Karena sifat tawadhu ini sifat yang Allah berikan kepada para nabi dan rasulnya, para aulia-aulianya, para ulama-ulama akhirat. Siapapun orang itu tidak merasa kita lebih baik daripada orang lain. Seorang guru tidak merasa lebih mulia, lebih baik, lebih alim daripada muridnya. Apalagi seorang murid. Ini seorang guru aja tidak dibenarkan merasa dirinya lebih alim, merasa dirinya lebih mulia daripada muridnya. Yang ketiga adalah husnul khuluq. Yang keempat tuh, baik perangainya, baik akhlaknya. Yang kelima wa isarul akhirat ala dunya wa huwa zuhdu. Nah, nang kelima ini isarul akhirati, mengutamakan urusan akhirat. Nah, ala dunya, atas dunia. Jadi hidup di atas dunia itu mengutamakan urusan akhirat, bukan mengutamakan urusan dunia. Itu ciri ulama akhirat. Inya hidup di atas dunia bukan mengutamakan urusan dunia, tapi nanginya utamakan urusan akhirat. Wa huwa zuhdu, itulah sifat zuhudnya orang ulama akhirat. Ammal khasyatu, adapun
di dalam batin seseorang itu, seorang ulama itu, famin qaulihi ta'ala, sebagaimana min dari firman Allah Ta'ala, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya nang khusyuk itu, nang rasa takut di hati itu adalah min ibadihi, dari hambanya nang ulama. Nah, jadi nang kawa khusyuk itu ya ulama. Nah, orang nang ilmu. Wa ammal khasyatu, adapun orang nang khusyuk, nang khasyah, nah nang khusyuk itu, nah itu sebagaimana pamin qaulihi ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, khasyi'ina lillah la yashtaruna bi ayatillah samanan qalila. Khasyi'ina lillah, mereka itu tunduk akan Allah, tunduk bagi Allah. La yashtarun, mereka itu kada menukar, kenapa? Kada menjual bi ayatillah, dengan ayat-ayat Allah, samanan qalila, dengan harga yang sedikit. Nah, itu tanah. Ini cirinya. Nah, ulama akhirat nih, pertama khasyah, yang kedua khusyuk. Yang ketiga adalah tadi tawadhu. Wa amma tawadhu, adapun sifat tawadhu, wa min qaulihi ta'ala, sebagaimana firman Allah Ta'ala, waqfid zanahaka, nah, limanittaba'aka minal mu'minin, rendahkan dua sayapmu, maksudnya rendahkan dirimu. Nah, limanittaba'aka, bagi orang yang mengikut akan engkau, minal mu'minin, dari orang-orang mukmin. Wa ammal husnul khuluqi, adapun baik perangai itu, famin qaulihi ta'ala, sebagaimana firman Allah Ta'ala, fabima rahmatin minallah lintalahum, fabima rahmatin, nah karena dengan rahmat minallah, dari Allah, lintalahum, kamu napa deh berlaku lemah lembut, nah, nil talahum, nah, kepada mereka, karena dengan rahmat Allah lah, nah kita tuh kawan berlemah lembut dengan mereka. Jadi lemah lembut itu adalah rahmat dari Allah. Jadi kita ini, wujud kita ini, adanya kita ini adalah wujud daripada mazharnya Allah. Lalu wujud kita ini ngarannya rahmat Allah. Amun inya kita kawa beribadah, misalnya kawa sembahyang, kawa berzikir, kawa bertasbih, kawa bertahlil, kawa berji salawat, kawa nuntut ilmu, kawa puasa, kawa berzakat, kawa bersedekah, kawa beramal-amal baik nang lain, kawa berhaji, kawa berumrah, itu adalah tambahan rahmat Allah. Ini nang disyukuri. Nah, kita ini, adanya kita ini, awak kita seikungan ini rahmat Allah. Ketika awak kita seikungan ini kawa kita gunakan untuk beribadah lawan Allah, berarti Tuhan menambahi rahmatnya lawan di kita.
Nang disyukuri itu ya rahmat Tuhan ini. Nah ini tandanya Tuhan tuh karib. Makanya orang-orang muqarrabin, orang-orang yang didekatkan Allah kepadanya adalah orang-orang yang merasakan dirinya itu rahmat Tuhan. Dan kebaikan-kebaikan yang inya lakukan itu adalah tambahan rahmat Allah. Makanya Nabi itu diutus, wa ma arsalnaka illa rahmatan. Nah, jadi Nabi itu diutus jadi rahmat lawan sekalian alam. Nah berarti kita ini rahmat Nabi juga, barakat Nabi juga. Nah, ini nang disyukuri. Jadi orang-orang arif billah, ulama-ulama akhirat itu senantiasa bersyukur atas rahmat Allah. Baik rahmat wujudnya dirinya di dunia ini ataupun wujud amal ibadah nang inya lakukan selama ini. Itu ngarannya tambahan rahmat. Bila kita tuh kalau sembahyang, Allah tambahi rahmatnya lawan di kita. Bukan berarti orang yang kada sembahyang untuk kada dapat rahmat. Amunnya orang yang kada sembahyang untuk kada dirahmati Tuhan, mati. Nah cuma inya kada mensyukuri nah rahmat Tuhan itu. Lalu inya kada sembahyang, lalu inya kada puasa, lalu inya kada berzakat, lalu inya kada bersedekah, lalu inya kada berhaji, lalu inya kada berumrah. Itu karena inya kada mensyukuri tambahan rahmat Allah lawan dirinya. Kemudian yang terakhir, nah wa amma zuhdu, adapun zuhud itu famin qaulihi ta'ala wa qala alladziina utul ilma wailakum sawabullah khairum mimman amana wa amila salihah. Dan berkatalah orang-orang yang diberi ilmu, nah wailakum, kecelakaan besar bagimu, sawabullah, pahala Allah, khairun, lebih baik, liman amana wa amila salihah. Nah bagi orang yang beriman dan beramal saleh. Nah, jadi pahala Allah itu lebih baik. Nah makanya orang yang zuhud itu inya kadang lebih mengutamakan atas dunia ini. Kenapa? Karena mereka meyakini sawabullah itu khairun, pahala dari Allah itu lebih baik. Maka mereka menggunakan hidup mereka ini untuk akhirat mereka, karena pahala Allah itu lebih baik. Kadang masalah dunia ini lebih baik, tetapi adalah janji kebaikan pahala dari Allah itu nang lebih baik. Ini nang mereka utamakan, maka mereka bersifat zuhud di dunia ini. Arti zuhud semalam bukan berarti kada berisi harta, bukan berarti kada berisi dunia, tapi hatinya tidak terikat dengan dunia itu tersebut untuk ibadah kepada Allah. Nah, apalagi orang-orang tarikah Sijiliyah, ya, tarikah Sijiliyah itu baik gurunya, murid-muridnya itu kadang berpakaian nang susah tuh. Kayak orang sugih itu makanan nyaman-nyaman, makanan minuman nyaman-nyaman, pakaian bagus-bagus. Karena jangan sampai orang beranggapan, orang awam tuh beranggapan setiap orang sufi, orang tarekat itu identik dengan kesederhanaan atau kesusahan. Kadang enggak itu. Mereka itu mensyukuri nikmat Tuhan.
mun hati kawan angka itu ayo ha mun hati nang anak baagak aja juga anak betampai tampai calon mintuha becampai talon nah ayang macam-macam nah bagus ada itu lain ngarannya amun nyaman syukuri nikmat Tuhan ya babakayan nang indah-indah innallaha jamil yuhibbul jamal. Tuhan itu indah, senang kepada nang indah-indah. Walamma ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manakala Rasulullah membaca. Mengapa? Qaulullah ta'ala firman Allah ta'ala famay yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Faman siapa yuridillahu nang Allah handaki ayyahdiyahu diberi petunjuk lawannya orang ini diberi petunjuk oleh Allah nih siapa nang dihandaki Allah orang itu diberi petunjuk oleh sidin yasrah sadrahu lil Islam Allah lapangkan dadanya lil Islam memeluk Islam. Nah itu tak. Nah. Faqila lalu dikatakan lahu lawan Nabi mahaja syarhu apa nang disebut sarhu sarah itu yasrah itu nah lapang itu deh nah lapangkan dadanya nangaran lapang dada itu nang apa garang nah faqala lalu ujar Rasulullah innan nura sesungguhnya nur itu idza qudzifa fil qalbi apabila dilemparkan diandakakan Tuhan di dalam hati insyarahalahu sadru wanfasaha maka lapanglah baginya itu dadanya dan meluas meluas. Qila fahal lidzalika min alamatin lalu ujar sahabat nangkai itu adalah Rasulullah alamatnya tandanya ujar Rasulullah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am iya bujur ada apa alamatnya at-tadaf an daril ghurur yaitu tajaf. Apa tazafa itu je bahasa kita menjauh. Nah, menjauh anid daril gurur dari negeri al gurur tipuan. Ad-dunya mataul gurur dunia adalah mata perhiasan nang manipu. Nah, jadi orang ini jar Nabi alamatnya adalah menjauh dari negeri nang manipu. Wal inabatu ila daril khulud dan inya inabah kembali kepada daril khulud negeri nang abadi abadah. Nah wal isti'dadu lil mauti qabla nujuli dan inya bersiap-siap babakal-bakal bakemas-kemas nah lil maut nah ujar kita itu siap-siap akan kematian. Nah qabla nuzuli sebelum datangnya kematian. Nah itu nak kita nih hidup napapang mahitung hinak bila hinak keluar adakah izin dari Allah untuk masuk adakah rahmat Allah lagi untuk masuk ke dalam awak ini. Nah itu aja hidup kita di dunia ini. Nuninya mati kadang buang ngapa-ngapa lah. Nang di bawah hanya amal soleh atau amal buruk. Nah, satu mat aja di dunia ini kadinya lawas pang. Lawas dikubur. Nah dikubur tuh lawas benar ada yang tahu kapan terjadi kiamat. Amun kita secara umum sudah aneh pang manusia tuh mun berumur sampai 200 tahun. Yalah ajaib. Nah
Nah ada juga yang 50, 60, 70 tuh unik sudah. 80 antik, 90 kada ada anunya kada, karena umur umatku tuh jadi Nabi ka umri seperti umurku. Walaupun umur Nabi hanya berapa 63 tahun sampai hari ini, kubur Nabi, makam Nabi tidak sepi dari penziarah. Kenapa yuk? Karena Sidin itu penebar rahmat. Sidin itu jadi hamba Allah yang menampakkan kejuhutan, menampakkan husnul khuluq, menampakkan ketawaduan, menampakkan kehasyian, menampakkan kehusyuan kepada manusia. Siapa yang mencontoh Nabi, maka dia akan dapat kebahagiaan dunia akhirat. Dan itu dirasakan oleh manusia. Manusia yang mukmin, manusia yang beriman. Tanpa jasanya Nabi Muhammad, kita tidak merasakan kebahagiaan hari ini. Kita tidak dapat merasakan iman dan Islam. Kita tidak dapat beragama dengan baik, itu karena jasanya Nabi. Maka Allah muliakan Nabi kita Muhammad. Berapa ratus tahun, ribuan tahun sudah kewafatan Nabi. Satu hari pun tidak pernah kosong dari penziarah akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi munnya hendak hendak diziarahi orang juga, berakhlaklah seperti akhlak Nabi. Berperilakulah seperti perilaku Nabi. Itu hendak juga lain kada hendak. Hendak nang kaya Nabi. Jadi ketika melakukan kebaikan, ini barakat Nabi. Rahmat Allah, barakat Nabi. Wa minha ayyakuna aksaru bahsi an ilmil a'ma. Setengah daripada tanda ulama akhirat adalah inya menjadikan, ngapainya jadikan aksaru bahsihi, kebanyakan dalam pembahasan inya itu an ilmil a'ma, daripada ilmu amal-amal. Ilmu nang amal tenang iya, ilmunya banyak, amalnya kadada papai juga. Nah ilmu amal ini banyak dibahasnya. Wa amma yufsiduha wa yuwaswisu quluba, dan apa-apa nang yufsiduha, nang merusak akan amal itu tuh banyak dibahasnya. Dan yuwaswisul qulub, nang mawaswasi hati itu nang banyak dibahasnya. Wa yuhayyidul waswasa wa yasiru sirra, dan menggerakkan nang yuwahis itu menggerakkan waswas ngarannya. Wa yasiru sirra, dan membangkitakan sir. Sarra itu ya, bukan sirra, sarra, membangkitkan keburukan. Apa-apa nang membangkitkan keburukan, apa-apa nang menggerakkan was-was, ini nang banyak dibahas olehnya. Ilmu nang kayak ini nih. Fa inna aslad dini, karena sesungguhnya asal agama itu at-tawaqi minasyarri, yaitu menjaga daripada keburukan. Ini asal agama. Pondasi agama itu menjaga daripada keburukan. Kemudian ujar sidin walidzalika qila, karena itu dikatakan arabtu syarra la li syarri. Aku ujar sidin arabtu, mengenal aku asyarra, keburukan, la li syarri, bukan untuk keburukan. Aku
aku mengenali keburukan ini bukan untuk keburukan. Nah, mengetahui keburukan itu bukan untuk keburukan, lakin akan tetapi litawaqqihi. Nah, akan tetapi litawaqih. Napa tawaqih itu? Untuk memeliharanya diri supaya jangan menggawi keburukan. Jadi tahui dulu keburukan-keburukan. Nah, bukan untuk menggawi keburukan, tetapi untuk memelihara diri dari keburukan itu. Waman la ya'rifu syarra minan nas yaqa' fihi. Siapa yang kada mengetahui keburukan daripada manusia, yaqa' fihi, maka jatuh ia fihi padanya. Nah, amunnya kada tahu akan keburukan manusia tuh daripada manusia, makanya akan tagugur ke dalam keburukan itu. Jadi mengetahui keburukan itu bukan untuk berlaku buruk, tetapi untuk berhindar dari keburukan itu tersebut. Li'annal a'mal al-fi'liyata qaribatun, karena bahwasanya amal-amal fi'liyah, amal-amal perbuatan itu qaribatun, dekat. Wa aqsaha, dan yang paling jauh, bal a'laha, bahkan yang paling tinggi, al mawadhibatu ala zikrillahi ta'ala bil qalbi wal lisan. Yang paling jauh bahkan paling tinggi al mawadhibah, yaitu terus menerus ala zikrillah, atas berzikir kepada Allah. Nah, dengan apa? Bil qalbi wal lisani, dengan hati dan dengan lisan. Kedua-duanya baik. Bajikir lawan lisan baik, bajikir lawan hati baik. Namun Imam Ghazali menyusunkan bil qalbi wal lisan, artinya bajikir itu mulai dari hati dulu, hanya lawan lisan. Tataannya tuh kayak itu sidin manwakan. Wa inna ma sya'nu fi ma'rifati ma yufsiduha wa yuwaswisuha. Nah, adapun jasidin urusannya adalah fi ma'rifati, pada mengetahuinya, ma yufsiduha wa yuwaswisuha, agar kada merusak amal-amal itu. Nah, urusan pada mengetahuinya inilah supaya mengapa ma yufsiduha, agar kada merusaknya akan amal-amalnya itu, wa yuwaswisuha, dan kada mengacaukan hatinya, kada mawaswasiha hatinya. Wa hadza mimma daksiru su'buhu wa yatulu tafri'uhu. Nah, jasidin banyak telah mimma, dan banyaknya cabang atau kasirus sa'buhnya itu, banyak cabangnya itu, wa yatulu tafri'uhu, dan panjang tafri'uh itu rantingnya. Nah, wa kullu dzalika, karena semuaan itu, mimma yaghlabu masisul hajati ilaih, karena semuaan yang demikian itu, mimma yaghlibu, biasanya tuh kebanyakannya lah masih sulhajati ilaih, kebanyakannya mendesak kebutuhan lawan inya. Wa ta'ummu bihil balwa, dan umum cobaan fi suluki tarikil akhirah, pada menempuh, suluk itu kan berjalan, menempuh tarikil akhirat, jalan akhirat. Ini biasanya umum banyaknya cobaan itu karena menempuh jalan akhirat. Wa amma ulama dunia, adapun ulama dunia, fa innahum yatba'unal ghoraiba tafri'ati fil hukumati wal aqdiyah. Adapun ulama dunia itu, fa innahum, karena sesungguhnya mereka itu, yatba'unal ghoraiba tafri'ah, mereka itu mengikut gharaib.
Garaib tuh je genang garib kita nang asing-asing lah at-tafri'at. Nah, asing cabang-cabangnya tah. Nah, bil hukumat di dalam hukum wal aqdiyat dan di dalam pemerintahan. Wa yatba'una fi wad'i surin tanqadiyad dhuhur wala taqaw abada. Mereka yat'abun. Nah, mereka itu mapujer kita yat'abun tuh mauyuhakan awak, nah melelahkan diri fi wad'i surin pada maulah napa membuat sur tuh gambar enggak cocok bentuk-bentuk kaitannya. Nah, rupa-rupa taqdiyad duhur. Nah, di dalam ketentuan hari-hari mereka itu la taqa'u abada. Nah, padahal nang mereka buat itu, nang mereka ulah itu tadi, nah udah tahu melelahkan diri itu kada la taqa. Nah, kada akan terjadi abada selama-lamanya. Nah, nang kayak ini nih. Nah, wa inna waqa'at dan apabila pun terjadi juga fa inna mata qauli ghairihim la lahum. Itu apabila terjadi bain nama sesungguhnya taqau terjadi li ghairihim bagi lain mereka. Nah, lain pada mereka la lahum. Artinya mun orang awam tahun itu memakai benar amun diinyam kada tapakai gitu bahasa kita tah. Nah, wa idza waqa'at apabila terjadi lawan diinya lah kana fil qaimina biha kasirun. Kana fi qaimina biha kasratun. Nah, makana mereka pada mendengarjakan dengannya itu kasrah banyak. Wa yatrakuna ma yaljamuhum dan mereka meninggalkan apa nang sebenarnya lazim bagi mereka. Nah, wa yatakarraru alaihim ana al-laili wa atrafan nahar dan berulang kali. Nah, yatakarrar itulah berulang kali terjadi alaihim atas mereka ana al-laili di jam-jam malam itulah waktu-waktu malam wa atrafan nahar dan di ujung hari fi khawatirihim pada khawatir ujar kita khatar goresan wa waswasihim wa a'malihim. Nah, pada goresan hati mereka, waswas hati mereka, wa a'malihim dan amal perbuatan mereka. Wa amma ab'adan sa'adah dan alangkah jauhnya daripada keberuntungan manba'a bagi orang yang menjual mahamman nafsih kepentingan dirinya. Nah, alladzi ma bi mahammi ghairin nadir nang mesti dah padahalnya kepentingan dirinya itu lazim sudah mesti banget dengan dirinya bi mahammi ghairin nadir dengan kepentingan nang selainnya nang nadir nang jarang tadi isaran liqabuli wa taqarrubi ini menguatakan nah lil qabul diterima wa taqarrub dan dekat minal khalqi daripada makhluk alal qarbi minallah ta'ala atas dekat kepada Allah yang lebih mengutamakan dikenal manusia, populer di hadapan manusia, diterima di hadapan manusia, dekat lawan pejabat, dekat lawan makhluk ketimbang dekat lawan Allah. Ini ciri ulama dunia. Makanya mula hukum-hukum itulah mula anu ta wasyaraha fi ayat yusammiyahu dan karena syaraha tu je kita rakus itulah rakus inya nih andak banget fi ayyusammiyah. Nah, inya itu rakus agar diberi nama. Nah, diberi nama oleh orang. Nah, al-batalun minal abna'id dunya oleh orang-orang yang tidak beramal akan amal min abna'id dunya daripada anak-anak dunia tadi. Nah, fadlan muhaqqiqan aliman biddaqaiq. Sakanya hendak nang ini jual
Orang ini rakus ulama dunia ini agar inya diberi nama oleh orang-orang nang kada beramal, agar inya diberi nama oleh anak-anak dunia supaya inya mendapat sebagai fadlan, sebagai orang nang utama, fadilan, menjadi orang nang fadil, orang nang utama, muhakkikan, orang nang muhakkik, orang nang ahli tahqiq, orang ahli tahqiq, aliman, agar orang mengetahuinya orang alim, bidaqaik, orang alim nang daqaik, orang alim nang detail-detail, ujar kita nang terperinci, nang halus-halus, nang lembut, supaya dapat detail ini. Wa jazaohu minallah. Dan balasan di sisi Allah illa apa? Illa yantafi'a fid dunya biqabulil khalqi. Melainkan di sisi Allah ini orang ini apa? Di sisi Allah la yantafi' kada baguna orang ini fid dunya, di dunia biqabulil khalqi, dengan diterimanya oleh makhluk. Bal yataqaddaru alaihi safuhu, bahkan yataqaddaru karuh aja kita karuh alaihi atasnya as-safuhu, ujar kita kebaikan. Safuh tuh sama sapuh aja, baiknya sapuhnya aja, artinya baiknya ngaran telah kebaikan ngarannya tuh. Kebaikan pandangannya binawa ibiz zaman, dengan malapetakanya zaman masa. Summa yaridul qiyamah muflisan mutahassiran ala ma yashahaduhu minar ribhi amilin wa fawzil muqarrabin wa dzalika khasranul mubin. Kemudian daripada itu jadi sidin, summa yaridul qiyamah, kemudian datang hari kiamat, orang ini muflis bangkrut, mutahassiran menyesal, alama ya syahaduhu minar ribhi, atas apa nang ia siksa akan, apa nang inya ya syahid, nang inya saksi akan telah, nang inya saksi akan minar ribhi, daripada untungnya. Al-amilin, inya menyaksikan orang-orang beruntung, yaitu orang-orang nang beramal saleh. Inya ada tahun yang itu lagi di dunia. Ini sampai kena mati orang ini muflis, orangnya menyesal, orangnya ulama dunia ini. Dan inya dilihatkan kena menyaksikan orang-orang nang untung, nang beramal saleh. Wa fawzil muqarrabin, dan kemenangan bagi orang-orang nang muqarrabin, orang-orang nang didekatkan Allah. Wa dzalika huwal khasranul mubin, dan demikian itu jadi Imam Ghazali adalah khasran, kerugian al-mubin nang jelas. Wallahu alam. Get lagi bacaan itu. Tulisi salawat nak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Sampai mana mah? Buka kitab I'anatul Talibin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa maulana Muhammadin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la hawla illa anta subhanaka innaka antal hakim la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'na bi 'ulumi wa 'allamna min salihin amin. Amin. Far'un la
ثياب أجزاء ورجلها مسروع رأسه كالنسعة والبياض الذي وراء الأذن بشر أو شعر في حده ولو بعض شعرة واحدة. للآية قال البغوي ينبغي ألا يكسب أقل من قدر الناسية وهي ما بين النسعتين لأنه صلى الله عليه وسلم لم يمسح أقل منها. وهي رواية أن أبي حنيفة رحمه الله تعالى والمشهور عنه وجوب مسح ركبه وخامسها غسل رجليه بكل قول. Yang 10 sudah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bidaraini amin. Sampai di far'un sedikit aja. Far'un tuh kita cabang nakai. Cabang lau kalau. Nah, ini ada cabang masalah. Kalau jersidin nasiyah lum'atan, kalau nasiyah lupa seseorang kada ingat, lum'atan orang ini kada ingat, panggasalat pitaslisin aw i'adatin, amunnya kalau seandainya seseorang lupa kada membasuh lum'atan sedikit dari anggota wudhu tadi, panggasalat pitaslisin, orang ini kada ingat membasuh sedikit dari anggota wudhunya tadi. Panggasalat pitaslisin, lalu anggota nang kada tabasuh sedikit tadi tabasuh panggasalat, nah, terbasuh pitaslisin pada basuhan nang ketiga kalinya, au i'adati wudu'in, imbah nang ketiga kalinya tadi hanya tabasuh, atau saat i'adah mengulangi wudu'in, mengulangi wudu, dinisyanin karena lupa, lahu baginya tadi la tajdidin wa ihtiyatin ajza'ahu. Nah, bukan karena inya memperbaharui wudu dan inya tuh berhati-hati, maka hal tersebut ajza'ahu. Ihtiyat itu kan berhati-hati, tajdid itu memperbaharui. Jadi memperbaharui wudhu ini sunnah ketika hendak menggawi sembahyang fardu. Contoh, kita nih maghrib berwudhu, hendak sembahyang maghrib,
tuntung maghrib kan setumat aja maghrib lawan isya. Nah, lalu biasanya kita membaca Yasin, Waqiah, Tabarak, atau membaca amalan-amalan lain. Ada nang kada berdiri di sajadah sampai waktu isya tiba. Sampai waktu isya, maka hendak sembahyang isya nih. Tadi kan bersembahyang maghrib, ba'diyah maghrib. Itu sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat hajat. Waktu Abah di Makkah, wabil khusus waktu di Arafah, Abah keingatan lawan jamaah badataan. Dan Abah berdoa, ya Allah, jangan dimatiakan anak-anak murid Abah sebelum Engkau izinkan tubuh mereka berada di Arafah ini, wukuf di hari 9 bulan Zulhijjah ini. Nah, ini nang ketika itu. Nah, ketika kita dudukkan tadi misal, nah maghrib isya tadi. Karena bila inya waktu suatu saat Allah takdirkan anak-anak Abah, murid-murid badataan ditakdirkan untuk melakukan ibadah haji. Nah, itu biasanya di Arafah itu sembahyangnya di jamak, ya, di jamak. Bukan jamak kasar tapi jamak biasa. Zuhur lawan asar digabung supaya lebih banyak waktu untuk memakrifahi diri. Makanya disebutkan Arafah, lembah, padang, tandus, gunung, padang pasir, panas. Nah, apa di situ nang dipakai kain 2 lembar, beselawar kada. Nah, digulung aja udah kayak tape. Sebuting di bahu nih 2 lembar. Nang jenderal kah, nang raja kah, gubernur kah, nang menteri kah, nah presiden kah, orang susah kah, orang sugih, kada berbeda, 2 lembar aja pakaiannya. Duduk di situ. Napa duduk di situ? Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Siapa kenal dirinya dhaif, dirinya lemah, dirinya fakir, dirinya hina, dirinya kadang mau ngapa-ngapa, kadang mau ngapa-ngapa kalau ke dunia, itu ditampakkan Tuhan di Arafah tuh. Kalau ada berbeda, sugih miskin, bungol pintar, alim kada alim, kada ada berbeda. Nah, apa nang berbedanya? Takwanya aja. Arafa nafsahu arafa rabbahu. Siapa kenal dirinya, dia akan kenal Tuhannya. Nah, sini nang melihat Tuhan. Tuhan nang berkuasa, Tuhan nang berkehendak, Tuhan nang menghidupakan, Tuhan nang mematiakan. Andai mati juga tuh sukarida aja, karena ampun sidin barataan. Nah, maka tidak ada bacaan-bacaan ketika di Arafah tuh banyak. Cuma mun Tuhan kada mengatakan apa pengabar kan semuaan ampun sidin, ingatan ji sidin aku memberi. Kabisaan bebacaan aku nang menjadiakan, kabisaan bergerak aku nang maulahakan. Ayo, kabisaan melihat aku nang menjadiakan, mendengar aku nang mendengarakan. Disinilah kita disuruh untuk mengenal sifat 7 Tuhan. Tak gambarkan dalam diri kita nih sifat Tuhan, sifat 7, sifat ma'ani, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam. Ini sifat Tuhan nang selama ini kita akui ini sifatku, padahal ini madhar sifat Tuhan. Kita berpandir ini madhar sifat kalam Tuhan. Kita melihat ini madhar sifat basar Tuhan. Kita mendengar ini madhar sama Tuhan. Kita hidup nih madhar hayat Tuhan, bukan kita Tuhan. Makanya kita nih hamba. Allah tuh Tuhan, berpasangan, lalaki bebinian, surga neraka, langit, bumi, lalakian bebinian, Tuhan lawan hamba. Itu pasangannya. Nah,
Jadi kita nah hamba Tuhan nang kada berpisah lawan di kita. Mana buktinya kada berpisah? Sidin melihatakan, sidin mendengarkan, sidin memandirakan, sidin menghidupakan, sidin mengawaakan kudratnya sidin nampak lawan di kita. Dimazharakan sidin sifat kudratku tu je sidin ku andak lawan ikam, sifat iradatku tu na ku nyantaakan lawan ikam, ku nampakakan. Aku tuh jadi nambah kuasa, aku tuh nambah kehendak, aku tuh nambah ilmu, nang mengetahui itu aku. Jadi ikam nih Tuhan kadada ngapa-ngapa, ikam nih adam mahdun, ikam nih kadada beisi wujud sedikit-dikit, kadada beisi kebisaan secuil-cuil, kadada beisi penglihatan, nah sedetik-detik kadada, semuaan kadada. Ini menyadari nang kaya ini disuruh di waktu kita di Arafah, maka nang dipinta kepada Allah tidak ada lain, ya Allah jadikan diri kami, jadikan hati kami kada lupa kepada Engkau, kada lupa kepada Rasul Engkau. Kada ada minta dunia guru, hanya meminta ya Allah jangan lupakan hati ini akan Engkau, jangan lupakan hati ulun ini akan Rasulullah. Kayak itu juga murid-murid ulun barataan, jamaah pengajian ulun barataan, anak-anak ulun barataan, jangan engkau lupakan hati mereka akan engkau, jangan engkau lupakan hati mereka akan Rasulullah. Kada minta sugih, kada minta, pokoknya bila inya ingat jalan Allah, kamana aja hendak tulak sampai, kamana aja hendak tulak sampai, karena hati ingat lawan Tuhan sampai itu. Aduh saya minta dunia, minta anu selamat dunia akhirat. Inya nang selamat itu nang ingat lawan Allah, nang husnul khatimah itu nang ingat lawan Allah. Bila kada ingat lawan Allah, suul khatimah udah. Biar di waktu sembahyang kada ingat lawan Allah, suul khatimah. Ada li guru je waktu sembahyang kada ingat lawan Allah. Inya nang ngaran husnul khatimah itu ingat lawan Allah. Amun ingat aja lawan Allah. Diberi Tuhan nih ingat aja lawan Allah. Makanya ujar guru Bahari, nak penting banget ikam tuh nak haji sidin malatih diri ikam agar menjadi darah daging lawan di ikam, jikir napas Allah, tarik napas keluar Allah. Nah ingatakan je sidin, diingatakan aja. Pian bang je bahasa rajin je bila subuh itu malah jari ngarannya. Mun sudah bisa, aduh salah lagi dibunyiakan berene ketik tasbihnya aja nah. Rasa akan nih, rasa keluar masuk. Itu aja, jangan dibunyiakan. Juna nak behirakan ya tadi pesantren itu. Tiap kali subuh hingga Nah, di waktu amunnya abah guru atau ustadz nang duduk di muka jadi imam itu mengatakan supaya napas itu menyebut nama Tuhan. Amun napas nih kada ada lagi nih nah, mati kada manusia. Mati. Amun napas nih kada ingat, nih kita nih kada ingat napas itu inya nang menjadiakan nah inya nama anu. Makanya ini ngaranya zikir napas sadar menyadari nih nah sidin rahmat sidin nih ingat ke daun sidin terus sampai habis hinak ingat ngarannya nang ini ngaran husnul khatimah. Biar dalam kebaikan mun hati kada mun napas nih kada ingat pada nini ampun nininya nih rahmatnya nih ya rahmatnya kada ingat ini rahmatnya, ini disuruh mah ingat hinak seorang ini nah. Biar di Makkah matinya, di Arafah kah matinya, amun kada ingat, kada husnul khatimah juga. Cuma pandangan dunia baik, bojo baik ya. Itu husnul khatimah pandangan dunia belum tentu di sisi Allah. Di sisi Allah itu adalah orang nang ingat lawan Allah,
habis napasnya ingat lawan Allah, itu yang disebut husnul khatimah dalam ibadah kepada Allah. Maka ibadah nang kada tertolak itu adalah napas Anda nang apabila Anda ingat itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini nang disuruh benar diiyaan banget. Nah, jadi bahasanya penyampurnaan arkan Islam itu haji. Haji itu apa arti haji? Arti haji itu apa? Arti haji apa? Ziarah. Nah, ziarah beelang. Mun buli ka rumah di padai haji, maka sudah beelang. Amunnya di Makkahnya bujur padai haji. Mun buli kudah mantan haji ngarannya. Mantan bakas beelang. Secara fikih ya itulah secara fikih tah. Berarti boleh jadi badai nang kada haji boleh siapa. Kalau secara fikih memang ada hukumannya dilarang. Nah, dilarang. Insyaallah tulak barataan. Tulak barataan. Guru tariki barataan rohaninya sinian barataan, sinian kumpulan kita. Mana rohnya nang terkumpul di situ berarti dapat seruan Nabi Ibrahim. Nah, makanya akan datang kena jasadnya tuh akan dibawa akan Tuhan, kena diisra akan Tuhan sampai ke situ. Sampai ke sana. Ini Abah berkisah bukan hendak menguyang-uyang kada, cuma memaknayakan arti haji itu nang kayak ini maksudnya. Ya, bukan hendak mencari gelar hajjah itu ngapa nih itu sesambatan di muntung aja. Nah, kawah jadi tukarin itu mulahnya kadang alih jo kadang alih kalau tapi bukan itu sebenarnya. Maka hajikan diri Anda terlebih dahulu, hati Anda hajikan terlebih dahulu, baru menghajikan jasad Anda. Jangan kebalik. Jasad yang diutamakan undung penting tak jejak Mekah dulu. Hati yang kada merasa kalbul mukmin baitullah, hatinya orang mukmin itu rumah Allah. Ka'bah di sana batu. Ujar Sayyidina Umar, Hajar Aswad, andai Rasulullah kada mencium ikam, aku kada mencium ikam. Ini Rasulullah nak mencium ikam. Artinya apa yang diperbuat oleh Nabi itu jadi berkat. Lalu Sayyidina Umar mencium Hajar Aswad, batu juga. Nah, jadi adakan Allah di dalam hati, ingatkan, jadikan hati Anda dulu menjadi Baitullah, rumahnya Allah. Niscaya jasad Anda akan digerakkan Allah sampai ke Ka'bah yang dibangun oleh Sayyidina Ibrahim wa Sayyidina Ismail. Lalu kena labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Itu talbiyah Tuhan. Labbaik, labbaik, kami penuhi panggilanmu ya Allah atas izinmu juga. Ini nang luput manu kada ditambahi. Kan merasa kau memenuhi panggilannya itu rasa seorang bisa, rasa seorang kawa. Padahal atas izinnya juga kawa kasih itu. Ini Abah mengisahkan ini supaya hati kuat keinginan himmah untuk melakukan ibadah, imma ibadah haji atau ibadah umrah. Sebagaimana janji Abah berdoa semoga guru-guru pesantren semuanya dapat diberangkatkan ke tanah suci. Sampai berdoa. Dan nanti insya Allah tahun depan Abah Guru akan tawarkan kepada para ustadz dan ustazah serta para pengurus pesantren, Anda mau berhaji atau mau berumrah, monggo. Kalau mau berhaji setor haji, ya. Tapi menghadang daftar tunggu. Kalau anak berumrah berangkat, ya. Kada melarang juga. Gitu.
Paham lah? Jadi waktu tadi kita menghadang maghrib isya waktunya pendek sampai waktu isya itu disuruh tajaddud, memperbaharui wudu. Hanyari padahal kada batal bahasa wudu. Nah, bahasa bau wudu. Jadi jangan terkecoh juga lah. Ibadah haji itu ibadah fisik, ibadah awak. Jangan dikira bau umrah aja menunda sudah bisa bau umrah, nyaman aja bahaji. Bau umrah itu sekali 10 kali bau umrah, mana lapahnya lawan bahaji sekali, lapah bahaji sekali lagi. Itu kalau bicara fisik. Umrah itu mudah. Kalau kita mengambil miqat pakai ihram di tempat nang Rasulullah tetapkan sudah, imbah pakai ihram tulak ke Masjidil Haram, tawaf 7 kali, sa'i 7 putaran, 7 kali bulik. Nah, 4 kali bulik 7 ngarannya. Tahallul selesai umrah. Bahaji kada bisa, kada 5 hari kan. Pertama niat ihram bahaji dan hendak wukuf di Arafah. Wukuf mulai gelincir matahari. Nah, di situ amalan tuh. Amalan kita disuruh membaca qul huwallahu ahad di hari 9 Zulhijjah. Baca 1000 naka insyaallah kada mati orang ini sebelum berangkat melakukan ibadah haji. Tapi saban 9 Zulhijjah. Ini nang kita di benua nih. Nah, nang kita di benua, amun nang di sana disuruh juga membaca. Nah, cuma nang kita di benua nih disuruh membaca di ketika hari Arafah 9 Zulhijjah membaca qul huwallahu ahad 1000 kali. Khusus hari itu 1000. Mun qul huwallahu ahadnya tuntung aja pang 1000. Qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Ini sampai tuntung. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Tuntung. Tiap kali diberi Tuhan umur ketemu dengan 9 Zulhijjah baca ini 1000 kali. Insyaallah kada mati sebelum melaksanakan ibadah haji. Ini kemuliaan orang membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali di 9 Zulhijjah. Bah guru aja ada mungkin aja menang kayak ini gawian aja usaha. Gawian aja majar sebulan ada bang 1 juta, ada 1 juta saperapat, ada 900, ada 500, sekali mungkin aja. Hai lah sekali lagi takanakan kita kasana itu bukan perkara duit, perkara panggilan Allah. Bila Allah nang memanggil lah, bukan urusan duit, bukan urusan duit, itu panggilan, bukan urusan sugih miskin, bukan urusan tuha anum. Pokoknya bila dipanggil tulak, kada mikirkan duitnya sampai itu. Ini uniknya ibadah ini uniknya itu. Sampai ke situ, makanya semuaan aturan Tuhan. Banyak orang yang beladung duit kada kawa tulak, banyak orang yang kada berduit tulak, banyak orang yang kada menyangka-nyangkainya tulak. Kau ada nukat, cuma hati itu dipautakan dulu, dibaca nih ini. Apa banyakan ya guru aja. Ayu ulun pasrahe mun tulak-tulak kada-kada yang banyak kada bersariat ngarannya. Orang bersariat juga. Disuruh amal-amalakan itu dibaca. Wallahu a'lam Allahu samad lam yana. Bah di sini enggak ada tuntung bisa kada tatulak juga tahun ini. Baca aja 1000. Jadi dengaran mau ulangi wudu tadi sunnah. Warabi'uha dan angka 4-nya mashu ba'di ra'sih, yaitu menyapu sebahagian kepala, mengusap sebagian kepala. Kanaz'ati. Nah, wal bayadil ladzi wara'al ujuni. Nah, jadi ujar sidin seperti daerah 2 sisi dahi. Nah.
putih dana alladzi wara'al uzun nang kada berambut tuh lah. Nah dari sisi dahi nang tahu berambut dan warna putih nang berada di belakang. Wal baida tu alladzi wara'al uzun, warna putih nang berada di belakang kuping. Nah nang berada di belakang kuping. Basarun aw sya'ron, berupa basar kulit. Nah aw sya'ron atau rambut fi haddihi nang pada masih pada batasannya. Walau ba'da sya'ratin wahidatin, nah walaupun sebagai satu rambut saja. Nah del ayati, sebab ayat yang menjelaskan hal tersebut. Qala al-Baghawi, berkata Imam Baghawi, yang bagi alla yujzi'a la yujzi'a aqallu min qadrin nasiyah. Nah berkata Imam Baghawi ya, ujar Sidin napa? Ujar Sidin sebaiknya nah yang bagi itu sewajarnya secucuknya nah alla yujzi'a, nah tidak mencukupi aqallu min qadrin nasiyah. Nah kada mencukupi sebuah usapan nang akal nang kurang tadi dari kadar nah nasiyah, kadar ubun-ubun. Nah yakni apa? Alla yujzi adat akal nasiyah wa hiya ma baina naz'atain. Nah yakni anggota nang diantara dua naz'ah. Nah napa naj'ah nita? Sabab li'annahu lam yamsah aqalla minha. Nah sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yamsah aqalla minha, tidak pernah mengusap kurang daripadanya. Nah kurang daripada dari kadar tersebut. Nah aqalla minha wa huwa riwayatun an Abi Hanifah, dan hadis tersebut adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala. Wal masyhur anhu, nah pendapat nang masyhur dari anhu, nah pendapat nang masyhur dari mazhab Abu Hanifah napa? Wa wujubul masir rubu'i. Nah nang masyhur pendapat sidin inilah nah dari mazhab adalah wa wujubu wajib mashir rubu', membasuh 1/4 dari kepala. Nah ini masyhur mazhab sidin. Nah membasuh 1/4 dari kepala. Wallahu alam. Mudah-mudahan sedikit ta'lim kita pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat bagi kita dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma. Insyaallah malam Rabu kita mulai kembali pengajian juga lah. Ada perlu belawas istirahat. Abah sudah cukup dari hari Kamis, Jumat, Sabtu. Nah sudah cukup. Kembali beraktivitas sebagaimana biasanya. Nah itu. Nah untuk kedepannya, insyaallah bagi jamaah sekalian, karena guru ini tak ucap sudah lawan si pengelola terapel ini, yaitu Ustadz Irhami, guru mengunjuki satu tokoh di depan itu untuk kantor bihajami al-hajat. Iqdi hajatina ya Allah, iqdi hajatina ya Rahman, iqdi hajatina ya Rahim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah kulla yawmin huwa fi syan.
زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا عفو يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Anak santri putri dulu boleh ke asrama, hanya santri putra, ya.